nga, 11 ano ka talaga eh. Bigay eh. ako nga naglalaro pag ano eh. Pag nagbibigay ng sahod, iniinggit yung sarili ko eh. Ako sa inyo. May sahod. Ano sa pala pa? Sa utang Magtrabaho sapat. ka. Nangin. Sumasahod. Magtrabaho ka eh. Magtrabaho eh. Trabaho pa. Yan, nasyashlar. Oh. Kuhin niya na. Pepes. Uy, swerte. Mga bobo! Pa ako. Mabol ka lang? May inom ka ba? Takas lang. Wala ako. Run na run ka eh. Hindi naman gusto eh. Hindi ka nag-aggression dito, Dennis? Uy, babaril si B. Kupal. Hindi. Tip nga rin, babaril eh. Daming karakter eh. Bossing, sahod ka, bossing. Par. Sahod ba tayo, par? Sasahod ka pa? Tong ina mo, ba't hindi? Gawa na lalamunan? Tiway-tiway na lang sa'yo eh. Inaaway sa inyo. Aray ko. Ano naman next week? Kumanta next week. Pwede na to, Dennis, sa 30 kills, no? Ning. Yo. Kasi kulas nga, walang sahod eh. Ikaw. Gusto mo ba? Gagi, naka-FS ako. Wala namang kot. Next week? Next week, sige, pwede naman. Ano? Brawler? Pumansinig, pahinga ako. Kago mo si Ellie. Nag-genre din. Pahin na ni. Tangin na mo, trade. Nilabanan ka pa ni Ellie, no? Uy, Kupal shot talaga lang yun. pa, pakuha par. Uy, break ka Ern. Baka hindi ka naman nakareg. Nagdag ako. Check, Reg. May ano to? Ay, gid si Ashlar, oh, gago. Ba't nyo? Yun dyan. Ay, sige. Kunin nyo isang setup dito sa akin, no? Para may epis kami, kawawa. Yan, pumasok na. Pako? Putak. Ay, gago, hindi ako nakareg. Swerte. Wala. Tangina mo. Daldal mo eh. Ayan. Alam mo, daldal mo eh. Ay, pa-shot ko sa papi pa rin si Ashlar. Oh, si Jade, kunin nyo pa. Kami na. Ayaw nyo. Ay, puno nga tayo eh. Uy, Yan, kinuha ko na yung mga ano eh. Tagal na. 1, 2, 3, 4. Yan, 5. Yan yung ba. Kaya na si Jade, pakuha daw. Sa papi. Sa may flat, ay. Pakuha si Jade. Okay na? Tara, green nga. Green. Wala yata, pang 41 kaya yata, Jade. Clear labog ah. Sige, pamid tayo pa. Pamid. Tanawan nyo. Gagi, hindi lang, hindi. Nga ni. Ada, di bilay. Wala. Sige po. Tuloy. NN. Tuloy, NN. Natin na mid na. Nasaan yan? Sa Nasaan? mid. Mid. Balik mid na po, balik mid po. Ang lag. Sige, galing right elbow ha. Right elbow mga palpo, right elbow. Sige, tulak na. Tulak na. Sige, basag to par. Tulak. Payubos gago. Yung tara lalalalara. Sige, payubos po. Dito nga, platform lang. Uy, sa likod nyo ako. Reso pa tayo. Sige, dito lang. Balik mid po. Balik mid. Rekas nyo yung mga tropa sa mid par. Rekas nyo. Yes. Sige, rekas po. Rekas po. Yes, Dennis. Tara pa, ano nga tayo, Parang maling. Low SD. Padibilabog. Wala dyan, RCB, TN. Hanggang low MP. Low MP. Wala, putang ina, saan to? Ito. Galing mid. Sige, na-counter ko. Na-geno ko yan pa. Sige, tulak pa. Galing mid. Tangina, ba't ganun? Di magana yung ano ko, sabihin niya ba? Mid. Galing mid pa. Sige, palag pa dyan. Po. Parang nawakan ko ng archer paro. Gago, sinasayo mo lang kayo ng Archer. Victory. Lagi tumatagas siya. Sayawan ka mo yung pa. Sige, set lang. Wait lang. Kawit Okay na. Ito na. Tara, green tayo. Green. Palo MP. Low MP. Sige, sagad tayo pamid. Ito, pamid. Cut na to. Cut. Sige, nakat po. Tulak. Palo MP. Palo SG pa. Pag dito, lubak pa. Lubak pa.
Sige, paubos pa galing mid, tanawan pa po. Tanawan, paubos na yung tanawan. Pare, so meron pang galing galing slide. Lubak. Para. Sige, palagpa tayo dito. Babayin nyo na pare ito, hawak ko sa likod daw. Nadyayin ako yung likod par. Nadyayin ako, sige palagpa. Hawak ni Botag par, itulak nyo. Tulak nyo, sige Botag, barilin mo pa. Wala na, sige, base na. Ang inang gunner to. Naipit yung light speed ko. Lumalabas yung kalaban natin Dami, no? Set lang. Wait lang. Sige, rekas nyo yung Botag. Okay na, kompleto. Tara, mid nga tayo. Mid. Tanawan stage po. Ito lang. D-Blane. Hydro pala. Sorry, Hydro. Left side. Umaangat sila ng elbow para may bumababa pa. Sige, palagpa tayo dito. Palagpa. Galing pang kabila. Tanawan na yun po. Tanawan stage. Sorry, tanawan stage. Ito na par. Galing pang D-Blane. Galing D-Blane na dakot ko par. Ito, hawak na palo. Tignan nyo yung mga par. Sige, tulak po. Sige, tulak pa. Ubus sa inyo. Mga palagpa right side nyo. Hydro lane pa po. Sige, palagpa. Reso pa tayo ng mga epos natin. Sige, trabaho po. Pakiubos na. Ito pa. Loki pa galing mid. 5, 4, 3, 2, 1. Hitable na po. Loki naman. Sige, kaya pa ubusin ito par. Kaya pa ubusin. Yun. Ito yung nasa ilalim. Gago, dakot namin ni Sir Paul par. Sige, Sir Paul, ubusin mo yan. Pakipalagpa. Sige, laban pa yung mga nasa hydro lane. Kuha pa. Yung mga nasa tanawan. Wala na. Ubus na kayo dyan. Set tayo. Flashing doon na. Magka-clash pa lang. Sige, parekas ako. Wait lang. Wala pa kaming FSTS par. Kalma nyo yung mga pututoy nyo. Ready. In 3, 2, 1. Tara, mid tayo par. Mid. Puta yung mga portal par. D-Blane muna. D-Blane. In 3, 2, 1. Itabal na po. Ayan na. Manila Bay. Blue badge. Sige, paubos po. May galing pa elbow. Patapal ako. Gago, pigilan mo B. Iskilan mo. Nice one, Aster. Sige, angat mo elbow pa. Nadyayin ako yung tulis par. Pati yung galing likod yan. Yung high risk. Sige, paubos po elbow. Elbow lang. Elbow po. Punta kayo dito lahat. Gago, parekas kayo dito par. Parekas kayo. Sige, pwede mag-mid yun nasa base par. Pamid na tayo. Pa-MH ako. Galing mid. Tapal. Kaliwa kanan. Sige, pwestuhan nyo. Elbow lang. Puta yung kasaway pa. Nasa right elbow. Pag galing kayo low MP. Sige, palagpa. Ilabas nyo na yun nasa elbow kayo. Gago. Mandyan na. Pushing na yung Manila Bay. Galing mid pa. Tapal ulit. Sige, DOP sa kanto. Mga FS. Sige, palagpa. Gago. Kayang-kaya nyo par. Sige, barag. Sige, base tayo. Lakas ka. Sakot ba? Sim. Set base. Okay na, kompleto. Tara, green na tayo. Green. Sige, green lang. Wala akong natatakbo. Careful, kaya naman. Ready. Tara, tulak tayo tanawan. Kaya naman Kuya Paul, sabayan kita. Tulak tayo pa mid. Sagad nyo mid. Sagad mid. Right. Hydro lane ba to? Hydro lane nga to. Bay galing pang butas. Loki pa. Sige, pakiubos pa po. Ito na dyan na pa namin par. Sige, blue lane lang. Blue lane po. Ito, galing mid. 5, 4. Kaya na naman kayo. Umangat na naman kayo. Harapin nyo. Huwag kayo tumakbo par. Blackout lang to. Ito, hawak ako na paro. Pakiubos po. Tulak. Ayan pa, Manila Bay pa. 5, 4, 3, 2, 1. Hitable. Blue badge naman po. Manila Bay naman. Sige, palagpa tayo. Kaya pa natin ito par. Sige, na-counter yan. Nadyayin ako para ito. Ano ka pa? Force roar pa. Sige, palagpa. Sige, base. Tangina, hindi makahawak card. Pangit, obli natin to. Huwag matras par pag ganun. Umakit pa yung elbow. Puta. Hydro sila. Okay, par. Sige, rekas. Drop TT. Sige, dito lang, drop TT kompleto. Baba tayo. Baba, low ay FN clashing, FN. Hanggang butas pag wala. Pag wala pa worker, butas or worker lang. Worker. Mid. To. Mid po. Wala na to. Green tayo. Green. Pa worker Mid po. pa blackout, Worker. Sige, yan yung blackout mamaya na yan. Worker muna. Follow MP. Ito, follow MP. Tulak po. Road, makapal. Road. Sige, nalikuran na yan. Reso pa tayo mga FS natin. Sige, palagpa. May blackout pa. Sige, palagpa. Paul, wag mo itakbo, Paul. Lagi skill ka sa gitna. I-compress mo. Puta, takbo ka ng takbo. Yawa ka. Sige, palagpa sa road po. Palagpa. Sige, base tayo. Inakbo. Pag-ain ng A21. Yung M-Bite, tilakbuhan yung blackout. Tayo tuloy na bangga. Sige, set. Okay na, kompleto.
Okay, green, palo MP. Ito Ito, dami. bot spot, Buelo, bot spot, 5, 4, 3, 2, 1, itabol po. Itabol lang yung extra, sige, tulak po. Tulak tayo palo MP, tulungan niyo yung mga tropa natin, par. Na yung mga center natin nakalubog na, tulak. Sige, paubos po. Balik tayo, green muna. Green, galing Epen, sige, tulak po, hawak kayong ano, yung only. Ito pa, nadakot pa ako, sige, tulak pa, road pa, grass side mga pal, right side nyo pa, right side, harap pa may bandang lata po, sige, palag pa, sige, base. Ginulat tayo nun, Puro miss. Puro miss, pwede na sa delete. Set muna, wait lang, serpi pa, kalma po, ilang seconds, 4, 3, 2, 1, tara, mid tayo, mid, pare kasi sir, tanawan stage tayo pa, tanawan stage, palo MP, sige, peto muna, low MP, clashing, tulak tayo, ito, palo MP, sige, ano kayo, green side kayo pumesto, left side tayo pumesto, left side, pabasag ang left side, gago, sige, payo, boss, payo na, pushing TN, sige, palag pa, napigilan ni Botag pa, sige, Sir Paul, balagbagin mo pa, sige pa, palag pa, atake mo, Sir Paul, pa, sige, Chim, skill pa, palag pa, nakakuha pa si Kyler, sisigaw na si Nick, sige pa, Nick, ay, hindi ba ikaw yan, sino yan? Base tayo. Ako to si Tep. Sige. Ay, papalat ko si Lord doon. Sige, palag pa dyan, sige, base na tayo, base. Uy, huwag ako BA. Uy, huwag daw VA. Awit. 125 lang. GC yan pa. Flashing mid. Tara, mid tayo, mid na. Tanawan stage po, palo MP pa din yata. Low MP. Sige, low MP, tulak. Galing mid. Ito muna. Gago, ito muna. Tulak muna. Saan galing? Nakat kami. Galing DB Botas. Yeah, base. Kinang yan, pagdating doon, wala na eh. Kakabuhay ko lang, bobo ko ba, Tep? Kaya yun, di pa game. Sinugot agad tayo. Flashing ka naman ulit. Wait lang, isa pa. Okay na, parkas nga yan, parkas. Tara, green tayo, green, low MP po, tanawan stage. MH po. Tanawan stage ang push, tanawan stage pa mid. Tanawan stage, right elbow makapal, yung left, dibi na yung left. Sige pa, ubos po, galing mid pa, pwesto nga kayo dito. Right elbow tayo, right elbow, pa-hydro tayo, sige tulak, na-jeno ko yan par, ito, dakot na namin ako, yung shin na, babaw na naman sa inyo, tulak pa mid, sige reso patay na lang, blue lane lang, RG tayo, blue lane, pa RG, pareso, sige pwede mag-mid, yung butang yan, sige parang mag-mid, pwede mag-mid, ting mid pa, sa nurse pa, payogos pa, dito tayo, tulong ako dito, patulong pa, reso patay, sige mid lang, Regas. galing TN, eto low MP galing tanawan, sige na Jeno ko yan par, tulak natin, sige dito nga lang, tapa lang, sige pwede na Umikot lang center par, sige, hold nyo lang yan, i-hold nyo lang, ayun na, maiikutan na, wala, hindi nakagbutas, putay na, sige palag pa harapan, nandiyan na si Eko par, isa lang yung kamay, pero nandiyan Jeno, ayan pa, nadakot niya pa par, sige pa, palag pa, Manis. ubus na, sige, palag nyo pa, Mangkipang nata. yung kamay, Jeno ng kaliwa. okay na, kompleto. Tara, green tayo, green pa, tanawan stage tayo pa, low MP. Sige, tulak tayo mid, dali, clashing, sige Wargas, sagad mo na. DB side. Tulak po, tulak, eto gago, naunahan ko, tulog yan pa. Elbow, Tulog, sige, pareso patay, sige pa mid pa, sagad mid. Yung lang naglalakad, sige pa, ubos pa. Eto pa, blackout pa, galing mid, 3, 2, 1, harap mid, sige na, Jeno ko yung par, eto po, hawak ko pa, sige, sige Mar, ito pa, meron pa. Hindi ko na alam dito. Sige, palag pa tayo. Gamit hydro pa. Hydro lane 5, 4, 3, 2, 1. Hitable na yung low tsaka blackout yata ito. Nagka-clash sila pa hydro lane. Ito, hawak ko. Sige, Mar. Kunin mo lahat ng hinahata ko. Ito pa, gagaling tanawan ilalim. Ito, hawak ko yung par. Sige, paikuha to. Aster, kunin mo. Mag-skill ka. Sige, batoy mo ng bow. Sige, palag pa. Paul, yung likod mo. Maraming kalaban. Doon ka umi-skill. Huwag dyan sa isa. Sige, Tep. Sige, DOP yan. DOP mo lang. Bis na yan kasi kami. Uy,
Tangin, nakakaporta na namin nun. Ay, ito siya, puro sundot lang, par. Dalawa pa. Yes, Ang isang gusto lagi na DA. No? oo, gagalit, pag walang retas. Okay na, tarabit tayo, mid po. Palo, dibilin, low SG. Tulak tayo, kakayanin ba? Sige, tulak, ilabas nyo, subukan natin. Subok lang, sige, palagpa. Hindi yata kaya, para ito, nareso ako, par, sige, makakabaon ako, nice, attack, sige, palagpa. Kuha pa, sige, kaya, ito, hawak ko. Sige, paitulak pa, ubos po, ang daming bangkay sa butas. Tayo. Di ka ni makabante. Di kaya, Magbibigyan kayo sa puta. Sa likod ko natin, hindi pa ito buloy. Yes, set. Kompleto na. Tara, mid tayo, mid. Painin tayo, ha, painin. MH po. Enen. Paubi tayo, paubi. Sige, tulak tayo paubi, low SG. Stage platform yung yung Sige, flashing. dito lang muna. Pasok mid, Low pasok MP, mid, low pasok MP, mid, clutching, low MP, clutching. pasok mid, right elbow, right, tanawang tage tayo. Tanawang tage pa, low MP daw. Ito muna, galing mid. Sige, dito lang tayo sa elbow. Dakotin nyo para ito, prehitan tayo dito. Sige, pakiubos na. Pakiubos yung magaling mid, mga pala. Sige, palagpagago na, jello ko. Ito, hawak ko. Hawak ko, par, paikuha to. Sige, tulak na. Tulak mid. Wala akong par, na gunner pa ako. Sige, palagpa. Ubos namin. Paubos. Loki pa sa mid. 3, 2, 1, ito na. Sige na, counter game Berlin par. Eli, dumalaw ka dyan. Huwag kang higa-higa. Sige, palagpa. Nice, attack. Sige, palagpa. Kuha pa. Ito, gago. Paikuha to. Ako na lang ba mag-isa? Ikaw na lang pre, nasagasahan sila sa elbow. Diniso pa ako. Alaksan kami dun eh. Gagi. Yes, set bait. Kompleto. Drop city kompleto. Low ay tayo. Low ay pamid. Sige, clashing yan par. Nakatalikod sa ating Manila by par. Sige, tulak po. Sige, shiki, diretso mo, right elbow. Hindi, nasa mid mismo. Nice report. Putay na benta. Nasa mid mismo. Sige, tulak po. Tulak tayo. Tulak nyo para ito pa. Hawak yung Ichi pa ipigil. Left side naman. Left side makapal. Patulong kami dito par. Nice one, Aster. Ito pa yung Chigero. Sige, Nigeria yan par. Ito pa, hawak ko pa paro. Sige, paubos to. Hawak pa yung Iris. Gago yung Isaac pa. Ito pa, may galing mid pa. Palag pa kayo dyan, makapal pa kayo. Sige na kayo bangat dyan. Sige, palag pa. Kunin mo yan, Juras. Wala. Puta na DOP ka. Ang dami mo na sa lubong, no? Yeah, base. Gagi, left side daw. Oo. Benta. Bentay, no? Tara, bid tayo. Mid po. Eto, kalat kayo. Kalat. Discarte. 3, 2, 1. Itabol po. Itabol. Pero puta ko yung attack. Tisha. Puta, ewan ko bitawan par. Sige, palagpa. Dito pa, hydro lane. DB lane pa makapal. DB lane, pushing sila. DB lane. May Loki na nag-portal. Sige, magkakagulo pa kayo dyan. Sige, palagpa. Sige, Sir Paul, ubusin mo. Sige, Dark. Bumaril ka pa dyan. Yung red, sige, palagpa. Ubus nyo pa. Papabalita na lang ako dyan par. Wala, hindi ko na alam yung nangyari. Meron. Loki pa. Sige, palag nyo na. Wala na. Okay, babe. Okay, tayo. Grabe, oligay yun. Okay, set. Okay na, tara, green nga tayo. Green. Green po, palo MP. Low MP, tanawang tage, pamid. Ito, galing 10. Sige, tapal. Ay, satak. Ang ganda ng atak. Sino yung pare? Natakot ko. Gagong ganda pa. Galing. Putang meron pala likod. Tangina mo. Kaliwat kaliwa. Galing. Kita tayo. Set tayo. Abot tayo. Abot to. Sige, set lang. Wait lang. Test pa namin pa. Test pa. 2.
Sige, parkas niyan. TS. Tara, green. Low MP agad. Tanawan Tage, clashing, tanawan Tage. Sige, mga tira-tira dyan. Eto, nakatalikod par, nakatalikod. Tulala. Sige, clashing yan. Tulak po. Tulak. Eto, hawak ko paro. Gago, tanawan Tage, tutok po. Payubos mo na yung nasa canal side. Sige, tapal po. Reso pa tayo. Pwede na push. Push po. Meron pa sa left side. Sige, dito lang, platform lang. Galing mid. Tapal galing mid. Tapal po. Sige, ayaw mangat. 5, 4, 3, 2, 1, tara, push natin. Ayaw nila mag-push, ayaw mag-push dyan. Sige po, tulak pa. Sige, pakiubos. Dito nga tayo, ilalim lang ng tanahon, Tage. Tingin sa macro. Dalihan nyo. 5, 4, 3, 2, Gawin laway. 1. Sige, loway tayo. Paloway, ano? Idolane. Umangat ng elbow, galing mid na ng low MP, Tage. Sige, angatin yung elbow. Par. Sige, hawak ko dito, gago. Walang makapigil sa akin, ako lang mag-isa. Sige, pa, tulak niyo yung likod, par. Sige, pa. Jelo ko pa yan. Sige, tulungan nyo. Oh, boy pa kami. Sige, Tep. Skyler, puta, the dynamic duo. Nata kayo pareha. Tulungan pa. Preso pa tayo, pwede mag-mid. Ay, pa, gago, galing D-Lane pa. Sige, pwede mag-mid tayo, Kayang-kaya, yan, par. Kayang-kaya. D-Lane pa. Sige, harap, palag pa. Nice, dakot. Ang ganda nun. Sige pa, palag pa. Gagawin, Sansa, pigilan yung Sansa. Papigil ako yung pigil. Dinidiopi ako, pareso ako dito sa mid. Sige, balik mid. Nurse po. Galing na idol lane pa. Ay, hindi, galing low MP. Wala na mag-mid. Low MP, palag pa. Low MP, galing. Low MP. Tanawan po. Puta, na-compress kayo dun. Sayang. Sa ano si Ellie, daya. Nakapanto eh. Set lang. Kompleto po. Kompleto na. Sige, drop city kompleto. Baba tayo, loway. Loway. Sige, pamid. Sige, tulak pamid. Sige, poy. Sige, sagad. Nakatalikod par, oh. Itutulak nyo na lang, par. Pahing kami ngiter dito. Ang ganda ng compress ko doon, par. Kita nyo yan. Sige, dito lang tayo. Blue lane. Ready. In 3, 2, 1, tagos tayo. D-Lane. Ito, galing mid. Galing mid, gago. RG lang to, par. Sige, payo. Regas muna. Ready. In 3, 2, 1. Ito na, galing Tage tanawan po. Tage tanawan. Tulak. Kinaunahan namin, par. Naunahan. Sagad. Sige, natatakot sila sa low MP. Iron low pa. Ginawa, buhay ka pala. Yangat nyo. Ito, hawak pa. Ubos. Gago, tulak pa. Ayaw pa. Yung walang badge pa. Sige, palag pa. Palag pa. Yung AJ, papigil ako. Sige, palag pa. Yung mga nandiyan sa elbow. Sige, palag pa. Meron pang galing mid. Putay na. Sige, base. Ayaw. Yeah, base lang. Lasting mid. Yes, set. Tara, mid tayo. Mid. Tanawan Tage. 5, 4, 3, 2, 1. Tulak. Sige, pakiclear mo na ilalim. Bakit clear mo ilalim? Gago, ito yung pushback. Yung Ino, pingin nyo. Patulong ako dito, par. Sige, tanawan Tage. Payubos yung tanawan Tage. Tulak. Sige, payubos. Sige, canal side, low MP, canal side tayo. Canal side lang. Sige, pargas muna dito. Pargas. Galing mid. Galing mid. Sige, tapal. Nice, tapal. Tulak mid. Right elbow makapal. Sige, paikuha. Yung angry surfer nga, patayin nyo na. Puta, nadilibi tayo ng MP. Galing mid. Tapal lang kayo dyan. Tapal po. Tapal, hindi takbo. Yawa talaga. Nagsiikot ang mga piste. Nagis kayo. Sige, palag na dyan. Sige, Zura. Nasa likod mo na yung blank badge. Sige, papalag sa elbow. Tulak nyo pa, puta. Ikot yung Manila. Bay, parang gago. Sige, base. Okay, reso pa ako dito. Masakal ko talaga. Set base. Okay na? Peds? Isa pa. Test pa namin. Set lang. Okay na? Okay, na. Ako na Low, tara, mid tayo. Mid. Kalat kayo. Pa-idol lane. Putang ganda ng dakot ng kalaban, no? Puta, sige, pakiubos na to. Ready. Sige nga, blue lane tayo. Idol blue lane. Ay, ito. Galing mid. Sige, palagan natin. Gago, kayo tumakbo. Huwag kayo tumakbo. Ba't natin elbow kayo lahat, oh? Sige lang kayo. Sige pa.
Gagawin dito Wala na pa. akong vision, di ko na kayo makita. Nasa idol lane kami. Walang kukuha. Sige, kalaban na lang. Kalaban lang. Okay, base. Last mo na dun sa M-Bike? base. Yung set ko nga, Wala, kalaban. nagtakbuhan sa elbow lahat. Uy, oh. Okay, set. Ang damo. Set. Okay, natara mid tayo. Mid. Mid po. Dito lang. Dito. DB lane. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, tulak tayo, Hydro. Hydro lane po. Hydro lane. Tulak Hydro lane. Clashing sila hanggang low kit. May galing elbow pa. Tapal ako ng elbow par. Sige pa, iubos pa. Nice one, Warden. What? Pa galing mid. Ready mid. Na, hitable na. Hitable. Sige, balik mid. Sige, Paul. Kuha pa ni Paul. Ito pa. Na-geno pa yung left. Puta, nabaril ako par. Sige, palag pa. Sige, Zura. Sige, Ligaya. Suportahan mo lang si Zura. Puta, ba't nauna ka pa sa heater mo? Ayun pa. Sige, base tayo. Sinalag lang. Ito naman. Walang dala ka. Dala ka. Flashing Hydro lane. Idol. Wait lang. Tara, green nga tayo. Green. FN tayo. FN po. FN. Sige, tulak tayo pa mid. Eto, paloy. Puta, nagpauna pa kayo kay Chongi. Tulak po. Gago, nagtatakbuhan, no? Diba? Puta, dito lang. FN lang. Tapa lang FN. May galing mid pa. Sige, tira back lang kayo dyan, par. Tutukan nyo yung mid. Lalabas yung mid. Nice one. Nireso ako ng kalaban, par. Sige, tapal pa sa galing mid. Sige, palag pa. Sige, dash cloud attack lang. Geno attack, par. Sige, ito pa. Dakot pa. Puta, ito pa, palag pa. May marerekas pa. Sige, Ron, parekas lang ako. Tapal pa mid. Gago pa, ubus pa. Palag pa. Marami pa tayong center. May hitter pa ba tayo? Sige, dito pa si Zura. Ito pa, Zura. Dakot ka pa. Pwede kayo maglowa yung mga nasa base, ha. Pwede. Palag pa kami dito. Bilisan nyo. Paloy. Ito pa, gawag ko galing mid. Na-geno ko pa yung mid, par. Ito pa, dakot ko pa, gago. Puta, busog-lusog na si Zura dito. Puta, ubis ka na, boy. Ito pa, galing mid pa. Sige pa, palag pa. Di ko na kaya, par. Wala na akong buff. Sayang. Inawat mo kasi. Tayo. Sige pa, tulak pa yung mga nasa low. Ay, pa FN kayo. FN. Manila Bay. Tapal ako. Tapal. FN. Tapal po. Tapal po. Sige, nasa base. Base na. Sige, tapal pa yan sa FN. Tapal pa. Sige, kaya pa sa Manila Bay. Pa. Sige pa. Balag pa. Sige, kuha pa. Tuloy lang. Sige, Bash. Pag babaril mo ng pistol mo. Sige pa. Kuha pa. Sige, base na. Base. Baklaan na yung ano. Sige ba, maluin mo na pistol mo. Okay na. Sige, wait lang. Dalawa pa. Yes, Dalawa pa. Okay na. Okay na? Kompleto. Tara, mid tayo. Mid. Pa-hydro tayo. Hydro. Hydro lane. Eto, dali, nakatalikod yung Loki, par. Tulak. Sagad po. Naka-geno yan, oh. Hatak ko na, par. Sige, papayubos pa yung low. Ay, hawak ni AI, par. Hawak ni AI, par. Ito yung titay. Ito pa, galing sabungan. FN po. FN. Sige, bara. Tulak nyo na. Sige na, pupwesto pa lang yan. Ang haba nila. Tulak na. Gagawin. Nasa nurse banda. Hawak na. Pumpulan na, par. Ayaw nyo itulak. Puta, mahaba pa yung sila kanina. Sige, palagpayo dyan. Pakitulak na po, please lang. Sige, tulak pa. Sige, Sir Paul. Nauubos mo pa. Sige pa, 21. Barrel pa. Palag pa. Sige, Kiliope. Ubos nyo ba? Balita. Hello. Wala. Loki. Spam TS sabi. Basic pa rin Tulak doon. nyo, par. Pag ganun, pahaba pa lang sila. Puta. Sabong ka na. Wait lang. Sige, set mo na. Okay na, kompleto. Tara, green tayo. Green. Nasa Green sabungan tayo. Angat, sabungan. Abat. Angat lahat. Sige, nakatalikod. Busy sila, clashing sila. Tulak po. Ito, hawak na namin low, paro. Dalawa kami ni Warga dito, paro. Pakiubos. Sige, sagad pa. Tulak na, hanggang kanto, hanggang dulo. Likod. Tulak po. Exo, papigil ako. Sige po, pa-geno lang ako nito. Galing likod pa daw. Galing portalan. Sige, palag pa tayo dito, par. Palag pa. Sige, tulak pa sa blackout. Sige, pwede mag-reso. Reso pa tayo po. Sige, pakiubos pa yung blackout. Pakiubos pa. Sige, palag pa. Flashing ko doon. Sige, ubos pa. Ito pa. So, gago, galing baba. Tulak pa. Sige, Aster, kunin mo to. Sir Paul, sige, pakiubos. Puta, nakata kayo, par. Sige, na-chip finger ko yan. Ito pa, gago, bagong portal. Manila Bay pa. 5, 4, 3, 2, 1. Itabol na. Sige, kuha na lang tayo ng kill dito, par. Kuha na lang. Nice. Tagal nyo. Ang disigaw.
Kaya nga eh, yung mga user to eh. At hingi pang sahod. Alakaster o alakaster. Yes, set. Tara, green tayo. Green. Green po. Sabungan tayo. Sabungan. Parang pinaringgan si Aster. Sige, tulak tayo. Hanggang dulo po. Dulo. Sulok sila. Nasa sulok. Sige, paitulak yung sulok. Sulok muna tayo. Lahat po. Ito, galing Tore. Pabara ako ng face. Pabara. Sige, yung mga matatapang na setter. Labas na. Ilabas nyo na. Walang matapang. Kasi Cresco, nakita ko rin. Sa wakas, sige, tulak pa. Sige, payubos muna. Tulak muna. Hanggang road muna. Sige, payubos na yan. Harap kayong likod ha. Harap likod naman. Ayan na. Harap kayo ni Only. Sige, base tayo. Ako nawala si Ern. Inom na. Nawawa ko na siguro. Baka sinakal na ng kainuman. Okay, set base. Yun na yung ano? Set base. Si Ed. Okay na, kompleto. Drop city. Patubo tayo par. Patubo. Okay, tulak tayo patore hanggang sabungan tayo. Okay, tulak. Nakatalikod sa tubo. Okay, nakatalikod sa Tore. Port side po. Port side. May galing pang heaven ha. Pabara lang ako ng heaven. Pasenter ako sa heaven. Nice one, dark. Ang ganda. Sige, paheaven na. Pakayog si port side. Heaven naman. Pagka-ubos. Heaven po. Heaven. Heaven, bumababa ng heaven pa. Sama na kayo sa heaven. Na-30 kami. Punta na kayong heaven. Sige, paubos pa yan. Pwede pa pumunta ng heaven. Tatanggapin ba kayo? Pwede Sige, pa. papalag pa. Pwede. Hindi ka tatanggapin. Tangina mo. Sige, palag pa tayo. Sa ilalim ng heaven. Gago, marami pa kami. Sige, buhay pa. Wala na, may back out na. Palag niyo pa. Nga ba naman kasi yung tinakbo nyo? Gago, marami sa 30, bulbul. Marami ba? Kapal din sa 30. Wala, nakita ko wala eh. Bagong uwi lang yan ah. Sir Paul, nakauwi po. Puta. Walang boda? Hindi na race yun eh. Sige, set. Tara, green tayo. Green. Sabungan nga tayo. Hindi. Pa-FN tayo. FN30 po. FN30. Sige, pa 30. Hanggang heaven to ah. Hanggang heaven. Sige, sagad tayo hanggang Tore. Tore po. Sige, hanggang heaven. Sagad nyo heaven. Heaven. Angat. Sige pa, sagad. Tulak heaven. And dito, parang dito, right side. Dulo. Tulo yung Sagad Samson. nyo, sa dulo. Ito, parang takot ko na par. Right side, dulo. Patulong ako dito par. Ito, hawak ko na par. Yung gap pa, ikuha nga. Sige pa, tulak. Sagad. Ay, kanan. Yung kanan par, kanan, right. Dulo, pareto pa tayo. Ayan pa, nag-portal pa. 5, 4, 3, 2, 1. Itabula. Sige, palag pa. Kunin natin tong high ground par. Sige pa, palag pa tayo dito. Sige, kuha pa. Shiki, barli mo to. Sige pa, panahin mo pa. Ito, gago, nawakan ko pa. Na-chip finger ko pa, na-geno ko pa. Sige, Zura, palag pa yung goofy par. Redibas nyo. Ito pa, na-geno ko pa par. Hawak ko pa yung ilan na i-laser par. Al-open. Boss mo lang. Base. Dami naman ng IPO pa. Ang bisigaw si Zura. Okay, set. Si Maro, naka-top 4 na si Maro. Sige, set. Drop city. Patore tayo pa. Patore pa heaven tayo. Pa heaven. Sige, tulak po. Tulak. Tore na. Nasa Evan na sa Nasa Serpol. Tore daw. Saan? Even daw. Sige, heaven. Heaven po. Sagad, hanggang dulo. Ito, nasa heaven. Sige, tulak. Kaliwa mabigat. Kaliwa. Tangin yan. Gunner yan. Wala pala akong skill. Puta. Sige, palag pa. Tulak pa. Sige, palag pa. Gagong. Ganda ng hata ko. Ayan pa, nasa left side nyo makapal para. May right side din. Sige, may bagong portal na. Puta, may ipit. Sige, base. Ayun na. Pumasok ako. Wala akong skill. Kita ko sa Serpol. Black talaga yung ulo niyan eh. Nakapwesto eh. Pwede na talaga sa blackout yan. Okay, set. Tara, drop city par. Patore tayo. Patore. Rekas nyo si Keme par. Rekas nyo. Okay, tulak tayo pa heaven. Lugi. Sige, sagad. Tulak. Sige, Paul. Diretso mo na yan. Ito pa, galing Tore ba? Hindi, angat na. Ay, angat na. Heaven clashing. Heaven. Ito, gago. Geno na. Tulak po, gago. Kumpulan sa right. Kumpulan sa right. Sige, sagad. Samson dyan, Yung nasa left side, pakiubos muna.
Eto pa, nag-portal. Loki pa. Portalan nila. Sagad, sa dulo po. Sa dulo. Sige, palagpa. Palagpa dyan. Sige, yung mga nasa bangin. Kuha pa. Kuha pa yung mga nasa left side. Palagpa kayo dyan. Sige pa. Vincent, palagpa. Kuha pa. Puta pa. XXX ka pa dyan. Hayop ka. Sige, base na tayo. Hirap yan. Kaya, malitam nila. Balasak. Cut na lang natin yung blackout. Set mo na. Okay, nakakompleto. Hello? Kompleto? Tara, mid tayo, mid daw, mid. Puta, isa prank, wala naman. Eto nga, mid muna, RG muna. 5, 4, 3, 2, 1, puta, kawawa naman. Wala to. Ubus na. Sige, palayan tayo. Puta, nadakot pa kayo nung Roy. Sige, recast nyo muna. Tara, palayan na. Low MP, worker po. Worker. Flashing tower ha. Sige, pa 30. Sige, pa 30 po. 30. Hanggang tore. Ano? Ano? Sige, tulak tayo. Kinatusan ako. Sige, tulak. Patore. Clashing pa. Sige, G1 nauna na, si G1. Vincent to. Pa G1 daw. Sige, tulak tayo pa G1. Ibukan nyo, gumamit kayo ng left side. Sige, paubos na to. Sagad. Manipis na. Sige, paubos pa. Ito pa sila MJ, gago. Babakap sila. Palagba. Sige, palagba. Palikad. Balik daw, galing heaven. Sige pa, palagpa yung Shin, puta, pansin yung par. Sige pa, palagpa. Sagad nyo pa. Sige, palagpa, makapal pa kayo dyan, par. Kita ko kayo, par. Sige pa, botag. Sige, barli mo. Pigilan mo, wala na, ubos tayo. Ubos. Uy, si Sir Paul, oh. Hinahabol si Botag niya nung FS eh. Di bota sa fence. Wait lang, tatlo pa sa amin pa. Dalawa, FS. Okay, wait lang. Kalma. Isa pa. Sabungan clashing. Tara, green na, green. Sabungan, angat agad. Ito, yung mga nasa slide, itulak nyo na par, baonan nyo na. Baon na. Ito, geno ko na par, yung left side pala. Yung left side, patutuan ng left side. Yung mga center, sagad po. Right side naman. Putay mo, tulak pa right. Hanggang fence, sulok, wala. Tower daw, pa-tower. Dali, clashing pa. Tulak. Sige pa, ubos, harap likod. Dito nga lang, tingin sa macro. Balik po. Kalahati lang dito. Pa-G1. Sige, pa-G1 na tayo. Eto na, pabalik tayo. Sabungan na. Ito, gago, paubos na tong RG. Paubos ni RG. Sige, yung Pakwan, no. Steve, balik ka dito. Uwi ka na sa amin. King ina mo, sige, dito lang. Sabungan lang. Eto, galing G1. Sige, na-geno kayo yung Shin. Patayin nyo na lang, hindi na makakasayaw to. Ba't kayo lumababa, par? Itulak nyo yung right side makapal. Ito, Jen. Nadakot ko na, par. Sige, itulak pa. Sige, ubus ulit. Sige, reso patay. Embay daw, asan? Hindi umakyat, par. Reso patay. Galing G1 pa. Sige, palagpakay dyan yung mga titira. Palagpakay dyan. Puta na, reso pa ako. Sige, palagpa talaga tayo dito. Eto, 3, 2, 1. Wala na akong kasama. Putay na. Ganda ng beto mo sa akin, Rod. Gagong Di umangat yung Embay? Hindi, gago. Sinilip lang tayo. Abot tayo, magka-clash yung low reach tsaka Embay. Okay, set lang. Wait po. Wait lang. Parkas ako. Tara, green. Follow MP na. Sagad, patiin. Ito, canal side. Sige na, Geno ko po. Ito, dakot ko lang. Kita nyo to? Pakikuha na lang, kung kita nyo. Ito, may galing TN pa. Ito, hawak ko TN po. Paiubos yung TN. May lubak pa. Ito, nakompress na yung nern. Sige pa, paiubos pa yung TN naman. Ubos na. Sige, dito lang. Canal side. Balik nga kayo. Balik kayong canal side. Dibilibog naman. Sige na, Geno ko yung right side. Sige, City. Bakin mo yan, par. Sige, palagpa tayo dito. Puta, naipit na sila. May galing pang mid. Sige, palagpa tayo dito. One party. Ubusin natin to. After ito, hawak ko. Sige, 21. Barilin mo pa. Sige pa, palagpa. Ubus tayo. Sayang yung galing mid. Puta. Nahati rin tayo, Gagi. Ang dami nagpalubak. Ang dami rin Kaya nga, hindi marami din sa lubak. Yes. Set
Wait lang, wala pa yung FS namin. Ano, walang talis, par? Hello? Sige, rekas tayo. Mid nga, mid po. Tanawantage tayo. Tanawang tage palo MP. Palo MP, ito nakatalikod, M-by. Tulak na, tulak. Yung right side, paikudit mo na yung right side. May galing pang TN, gago, may galing pang TN. Mas makapal yung galing TN, par. Sige, kalat kayo dyan. Diskarte kayo, kaliwa kanan, pero yung kanan yung mabigat. Puta, nakatak na kayo. Sige, palagpa. Sige, Chim. Sige, pa gagawin nasa lata. Pakipigil. Sige, Bon, barli mo. Sige, Dart, kuha pa. Kaya nyo pa yan. Sige, boy, pasisura. Kaya pa umubos. Ubos na kayo. Putang ina, binibigay ako. Pangit ba mama mo? Isa pa. Okay, naragas niya yung ating ball. Tara, green tayo. Green. Palo MP, pati yan. Okay, Sir Paul, pamid. Nakita ko si Sir Paul, Jumejeno. Yung left side, makapalpar. Left side. Ito, dakot ko na yung left. Ako pala yung nadakot si Casaway. Pigilan nyo. Tulak nyo yung left. Tulak left. Yung right, patauhan din ako ng right. May likod pa. Sige, palag na lang. Sige, base. Kalim sa bungan. Set. LBB. Wait lang. Isa pa. Sige, rekas. Tara, mid tayo. Mid. Ito lang, nasa ilalim. Sunod sa Loki. 3, 2, 1. Itabol na po. Na. Sige, nakabaon na si Vincent. Putang ina, hindi siya nang-tetrade. Himala. Sige, sagad nyo yung elbow. Tulak elbow. Tanawan TH. Sige, yung player. Puta pa, ulot pa. Tulak. Sige, gago. Kakainin nyo lahat. Ang ganda ng pasok nyo. Sige, ay, kakunin mo pa yung nasa right side. Ito pa, gago na sa elbow. Sige, platform lang. Argue tayo sa platform. Sige, push back. Macro. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, pamid tayo. Pamid, elbow. Left po, left side. D-lane. Ayan na. Umiikot sila, par. Paikot-ikot. Sige, palagpa. Kuha pa, naikutan kayo. Gago, kalat-kalat na kayo dyan, par. Sige, palagpa. Ba't tras yung Manila ba? Gago. Blackout. Ayaw na Okay, rin. base. Ang ina mo eh. Nagpipiling ano ka eh. Oy, ang ina mo. Ito na kaya i-run to. Ano di mag 200. Okay, set. Tara, mid tayo. Mid. D-lane po. D-lane muna. 3, 2, 1. Balik mid. Sa Manila Bay. Tutok hanggang Hydro Lane. Neto, tulak po. Tulak. Gago. Left side. Sige, wag nyo muna pansinin yung Loki. Ayan na, pumaling na yung Loki. Par, sige, paubos mo na yung Manila Bay. Putay na, nasakto na naman tayo ni Ipit lagi. Wait. Yung clash na lang. Ang Manila Bay. Siguro kaya yan. Maabot tayo. Wait lang. Nag-disco lang kasi sir. Okay, nataramid tayo. Mid. D-lane muna po. D-lane. 5, 4, 3, 2, 1. Balik mid. Sige, tulak po. Tulak tayo. Kalat kayo. Discard kayo, par. Ito, takot na namin, par. Manila Bay. Pag tal. 5, 4, 3, 2, 1. Itabol na po. Itabol na yung Manila Bay, par. Sige, palagpa tayo. Sige, hawak ko ni Aizen. Sige, wag mabibitawan yan. 49. Sige, papalagpa. Gago, pinagpapasapasan ako ng dalawang brawler dito. Paul, tulungan mo ako dito. Eto, nadakot ko. Eli, kunin mo to. Palagpa yung Paloki pa bagong portal. Sige, ubus yung Manila Bay. Puta, nasa Hydro Lane pala. Hydro Lane kabila pa. Right side po. Boost tayo. Putang inis. Yan, sige, set tayo. Okay. Wait lang. Kalma. Test, bilis. Tanawat stage yung ano. Set. Drop city. Loway tayo, pa. Loway. Pa Hydro Lane. Tulak tayo pamid. Sige, clashing pa. Pamid. Tulak po. Tulak nyo. Ito yung Manila Bay. Gago, nasa mid lang pa. Ito, wakawak na namin si AI. Ubusin ko nasa right side. Sige, tulak pa. May nagpo-portal pa. Gago, nag-aanli sila. Tulak mid hanggang Hydro. Hanggang D-lane po. Left side. Okay ka dyan, boss.
Paubos. Sige, patay pa. Paubos pa. Sige, ubos na. Ubos na. Sige, dibilin nga lahat. Mid patay. Sige, regas muna dito. Paregas ako mabilis. Dali. Angat nga tayo, tanawan. Tanawan tage po. Tanawan tage muna. Tanawan tage. Palo MP. Low MP muna tayo. Canal side muna po. Canal side muna. Tingin sa canal side lang. Wait lang. Hintayin natin sila mag-flash power. Wait lang tayo dito. Pascout ako ng mid. Pascout ng mid. Yak na dyan, pre. Sabi Nakasgat pag-casting na. Wait lang. Dito lang tayo. Hintayin natin mag-flash power. Hintayin natin mga scouter. Lubaga ng Samson. Hindi bilubog. Ito gago, low MP. Lubak. Putay na, wala naka-scout sa lubak. Sige, palag pa. Sige, ako ng balat. Palag muna dito, palag muna. Sige, paubos mo na yung lubak galing. Tangina, wala tayong scout sa lubak. Wala. Dami. Nakatutok ako sa ano. Sa Tempest Live. Sa TN. Sige, payo. Blackout yung Test pa namin. Okay na, sige, pati tara, green tayo. Green. Po, pa low MP. Low MP. Sagad tayo. Ito, low MP. Pa, canal side. Ano muna? Canal side. Sige, paubos po. Hanggang lubak. Lubak. Sige, pen side nga tayo. MP slide. MP slide, pen side. Mid, low Okay, dito lang. Kalma. Pen side. Sige, tapal tayo dito. Tapal po. Yung Shin, puta, pansinin nyo. Ayaw nyo skillan. Sige, tapal tayo sa Loki. Palag pa. Sige, palag na. Tulak po. Ang tagal nyo kasi pumuesto, par. Damang nasa kayo sa pwesto dun eh. Sinalubong nyo agad. Sige, base tayo. Konti na. Empay ka, kababa lang. Sakto ngayon ko natin. Set base. Okay na, maya ka na ligaya. Tara, green tayo. Green. Low MP na, tulak tayo. Low MP. Ito, nakatalikod par. Pakitulak na to. Hanggang lubak. Ito, dakot ko. Sige po, pakiubos na yan. Pakiubos. Sige, ito pa. Manila Bay, galing ko pa. Masarap ako dito. Setter, harap. Matulong kami. Ito, dakot ko par. Sige, tulak lahat. Sige, pakiubos na. Palag na. Sige, base tayo. Last. Sige, set tayo base. Makaubos tayo, mauna. Wait lang, isa pa sa amin. Siguro pa. TS. Siguro pa. Sige, wait lang. 30 seconds pa yan, par. Teka lang, hintayin natin yung Manila Bay, par. Sige, paunahin natin sila. Wait lang. Sige, dito lang tayo. Kalma lang. Kalma lang po. Okay na. Ready. Tara, green tayo. Green. Green na, palo MP. Pakitulak na, low MP. Low MP. Salbuhan daw Manila Bay. Harap likod nga, mga setter. Sige, pwestuhan natin. Sige, palag na dyan. Palag dyan sa low MP, par. Sige, pipigilan namin Manila Bay. Pigilan namin Manila Bay, par. Pipigilan namin ito, par. Hindi pa na Manila Bay. Pushing na sa inyo, par. Sige, palag na. 3, 2, 1. Nice G. Atinata. Ganda ng tapal namin dun. 4 na brawler. Yabang sir po, no? Nakailan? Hindi ko nakita. 220. Yabang. Napapa-nice game sa regional. Yeah. Wala namang makababa. Wala namang kalaban. Dapat sa shout. Subo mo to. Sir, please, subo Wala mo. gold. Ano kukunin dito, Tep? XP. Lahat. Yung mga di pa sumasahod. Sahod, boss. Fox. Ako din sa Dalawa. vendor. Swerte. Maya mo, di won. Ayaw ko talaga. Yung master sa sauran pa ba yun? Sim. Kotang-kota na to sa mga dakot ko, sasauran pa. Puta naman, no. Hoy, boss.